suis toute seule aujourd'hui. Oh, Pichou est là. Mon bébé tamanoir mangeur de fourmis pour vrai, mais il ne sait pas jouer à la cachette. Je n'ai personne pour jouer avec moi. Ah, je voudrais tellement jouer à la cachette. Je me demande qui pourrait jouer avec moi. Hé, toi, tu voudrais? Tu veux? Tu veux? Je vais me cacher. Compte jusqu'à 10. Ah là là. Je suis prête. Je ne suis pas dans la cave, voyons. Il fait trop noir. Là. Je suis peut-être sous la table. Ah, tu t'es trompé, je ne suis pas sous la table. On ne cherche pas là, c'est inutile. Je n'ai pas la permission de jouer dans la chambre de maman. Ici. Regarde bien. Eh non, je ne suis pas derrière les divans. Dans la salle de bain, il n'y a qu'une cachette possible. Et je ne suis pas derrière le rideau. Ouvre grand les yeux. Youpi, j'étais bien là, avec Pichou, mon bébé tamanoir mangeur de fourmis pour vrai. Oh, j'aime beaucoup jouer avec toi. Je n'ose pas me retourner, même que j'ai un peu honte. Eh oui, je me suis chicanée et j'ai un œil au beurre noir. Non, ce n'est pas avec Pichou, mon bébé tamanoir mangeur de fourmis pour vrai, voyons. Il est beaucoup trop gentil. Ni avec Sophie, parce qu'avec elle, on joue toujours au conte de fées. Non, avec Sophie, il n'y a jamais de chicane. Ni avec Philippe, on n'a pas le temps. C'est avec lui, Clo-Clo Tremblay, que je me suis chicanée. C'est un affreux, un batailleur, même qu'il porte une épée. Ne bouge pas, je vais tout te raconter. J'étais dehors avec Pichou et les oiseaux. Là, Clo-Clo arrive et m'invite à faire un tour avec lui jusqu'au bout de notre rue. Tu vois l'école, Qu'il me dit. c'est l'école de mon grand frère. Et dimanche prochain, je vais commencer l'école, moi aussi. Que je lui dis. D'abord, c'est pas l'école de ton frère, c'est l'école de tout le monde. Puis t'es un menteur, un ignorant, parce que tu sauras qu'il n'y a jamais d'école le dimanche. Le dimanche, c'est toujours congé. Et quand c'est congé, l'école est toujours fermée, Clo-Clo Tremblay. Oh, là, il est devenu comme un monstre, un vrai dragon monstre, pire que dans les histoires de sorcières. Avec sa vilaine épée, il a lancé Pichou dans les airs. Tu penses bien que j'allais le défendre, mon bébé Pichou?
On s'est battu, un peu terrible. Même que je lui ai tordu le menton, tiré les cheveux, mordu l'oreille et que c'est comme ça que j'ai eu mon œil au beurre noir. Voilà. Aujourd'hui, Clo-Clo les connaît ces jours de la semaine. Il sait que le lundi, le mardi, le mercredi, le jeudi et le vendredi, tous les enfants vont à l'école. Il sait que le samedi et le dimanche sont des jours de congé et que les écoles sont fermées. Au fond, Clo-Clo Tremblay, c'est pas un ignorant ni un menteur, même qu'il est encore mon ami. Et je pense que la chicane, c'est pas beau. Parce que ça fait fuir les oiseaux. Oh, si seulement Pichou pouvait entrer dedans. Entre ma pomme et mon orange. Oh non, Pichou est trop gourmand. Dans mon sac d'école. Oh, même que sa queue et même que sa trompe dépasse. Je pense que Pichou, mon tout petit bébé tamanoir mangeur de fourmis pour vrai, devra m'attendre à la maison, comme un grand. Parce qu'aujourd'hui, je commence l'école. De toute façon, je peux tout lui dire d'avance à mon bébé Pichou, tout ce qui va m'arriver à l'école. D'abord, je vais prendre l'autobus scolaire devant la maison. Puis, il y aura ma classe, avec des tableaux noirs, des pupitres et des livres. Après, on verra le directeur avec ses grosses moustaches qui nous surveillera du coin de l'œil en disant « Bienvenue les enfants, oh, bienvenue !» Là, je la verrai. Elle, avec sa toque blonde. Mon professeur. Ce sera la plus gentille et la moins sévère maîtresse d'école de toute l'école. À côté de moi, il y aura une petite fille gênée. Elle sera toute blanche parce qu'elle aura mal au cœur. Ce sera ma nouvelle amie. Assis au fond de la classe, il y aura un Jean Citou qui fera un tapage du démon. Puis, il y aura moi. Moi bien, je serai parfaite. Je lèverai ma main et je dirai « Je m'appelle Gigi. Pichou m'attend à la maison. Je sais compter 1, 2, 3, jusqu'à 10, des fois jusqu'à 100. Je sais mon adresse et mon numéro de téléphone par cœur. Tu vois, Pichou, ce n'est pas compliqué l'école. Tu vas m'attendre ici, devant la fenêtre. Je te dirai tout en revenant. » Pichou, si tu savais. Oh, l'école, c'est grand comme dehors. Dans ma classe, il y a un poisson rouge, 3 tortues, 2 pigeons voyageurs, 6 cactus, 4 hamsters vivants, oh, et puis un téléphone jouet avec un vrai cadran. C'est pas tout. Mon directeur, c'est une directrice. Mon gentil professeur à la toque blonde, bien, c'est un gentil monsieur à moustache noire. Il s'appelle Jacques. Même que Clo-Clo Tremblay n'a pas fait de tapage du tout, je pense qu'il était un peu gêné. Tu sais, Pichou, ma voisine toute blanche, bien,
Elle était toute noire, noire comme le dedans de tes yeux, Pichou. C'est elle, Yami, ma nouvelle amie. Quand j'ai levé la main, je me suis souvenu de mon adresse mail. J'avais complètement oublié mon numéro de téléphone. Tu ne peux pas t'imaginer ce que Jacques, mon professeur, a fait. Jacques m'a apporté le téléphone jouet. Et tu sais, Pichou, mes doigts, eux, le savaient par cœur mon numéro de téléphone. Tu vois, Pichou, l'école, c'est pas compliqué. Tu veux que je te raconte ce qui va se passer demain? Une chance que Pichou m'a aidé à souffler sur toutes les chandelles de mon gâteau. C'était ma plus belle fête de 5 ans de toute ma vie. Tous mes amis y étaient. Il y avait des gazous, des serpentins, et puis des montagnes de confettis, des douzaines de grappes de ballons. C'est là que maman m'a apporté le cadeau surprise. Le cadeau de l'oncle Georges, celui qui vit si loin, dans un pays étranger. J'étais sûre que c'était un énorme pot de fourmis rouges pour mon bébé Pichou, ou peut-être un tracteur à roues géante pour creuser des barrages. Clo-Clo Tremblay, lui, était certain que dedans la boîte, il y avait un super avion téléguidé. Je me demande si toi tu aurais pu deviner. C'était tout rose. C'était doux comme de la peluche. C'était le plus beau, le plus gentil, le plus merveilleux chat rose en peluche que j'ai vu de toute ma vie. Même qu'il avait une ficelle, et qu'en tirant dessus, le chat disait « Je m'appelle Minou Minet, je suis rose, je remue la queue et je sais danser, je t'aime beaucoup. » Tous mes amis ont tiré sur la ficelle. Ils m'ont tous dit combien j'étais chanceuse d'avoir un si merveilleux Minou Minet. Puis, ils sont partis. Le soir, dans mon lit, j'ai tiré 10 fois, 12 fois sur la ficelle, et le plus merveilleux, le plus beau, le plus gentil Minou Minet rose répétait « Je m'appelle Minou Minet, je suis rose, je remue la queue et je sais danser, je t'aime beaucoup. » Oh, j'étais si heureuse. C'était ma plus belle fête de 5 ans de toute ma vie. Mais je n'arrivais pas à m'endormir. Puis, d'un coup, j'ai su pourquoi. J'ai deviné qu'Églantine, ma poupée, aimerait dormir avec Minou Minet. Parce que moi je sais que Pichou, mon bébé tamanoir mangeur de fourmis pour vrai, lui, il ne danse pas, ne parle pas. Mais moi, Gigi, je l'aime parce que lui, Pichou, il écoute.
Comme il fait noir. Pas de lune. Pas d'étoiles. Une vraie nuit de loup-garou. De marchands de sable. De bonhomme 7 heures. Comme le soir où Clo-Clo Tremblay l'a vu, lui, le bonhomme 7 heures. Oh oui, oui, Clo-Clo Tremblay l'a vu de ses yeux vus, avec son nez crochu, son corps velu, et son bonnet à cornes d'où pendait 2 fois le chiffre 7. Moi, je suis sûre que le bonhomme 7 heures n'est pas comme ça. Même que je suis certaine qu'il est pire que ça. D'abord, le bonhomme 7 heures ne vient que dans le noir. Et à 7 heures exactement. Jamais personne ne l'a vu l'été, parce qu'à 7 heures, l'été, il fait beaucoup trop clair. Non, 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 je te le dis. C'est l'hiver, vers les 7 heures moins 15 minutes, qu'il s'approche de nos maisons. Le bonhomme 7 heures s'éveille, secoue ses poils hideux, rêches et piquants. Il est loin, au plus profond de sa caverne, là où il fait noir comme chez le loup et froid comme dans un congélateur. Et il avance sournoisement, comme l'heure, sans que personne ne s'en aperçoive. À 7 heures moins 10 minutes, tous les pichous et les enfants qui ne dorment pas peuvent déjà sentir son haleine qui souffle comme le vent. Les branches des arbres s'entrechoquent et griffent la surface des vitres comme ce soir dans notre fenêtre. Mon pauvre petit bébé Pichou. Et le bonhomme 7 heures, lui, approche toujours. « 7 heures moins 5 minutes. Vite, vite, il faut sauter dans le lit. Tirer nos couvertures jusqu'au menton parce que Pichou, parce que là, je le sens tout proche, si proche qu'on pourrait le voir si on osait regarder par la fenêtre. Pichou, mon pauvre petit bébé tamanoir mangeur de fourmis pauvre, n'aie pas peur, je suis là. N'aie pas froid, je suis là. 7 heures moins 1 minute. Je sais que le bonhomme 7 heures écrase son nez crochu dans la vitre et son œil gauche glisse vers la droite et son œil droit glisse vers la gauche. 7 heures! Ferme tes yeux, Pichou! Fermez tous vos yeux! Ouf. 7 heures et 1 minute. On peut tous ouvrir les yeux. Le bonhomme 7 heures est passé. Maintenant, Pichou, on peut dormir tout doucement. Allô, je m'appelle J. Mes amis m'appellent Gigi. Lui, c'est Pichou, mon bébé tamanoir mangeur de fourmis pour vrai. C'est un cadeau de ma tante Flo. Il a l'air de mauvaise humeur, mais au fond, il est gentil. C'est à cause des saisons qu'il a cet air-là. Bien oui,
Des fourmis, il n'y en a que l'été, et Pichou est un mangeur de fourmis. Pour le consoler, je lui dis souvent à l'oreille, Pichou, Pichou chéri, l'été prochain tu en verras des fourmis, tout plein le jardin. Après l'automne, lorsque toutes les feuilles de l'arbre seront tombées. Après l'hiver, et après que la neige aura recouvert et la clôture, et le toit des maisons, et la terre. Après le printemps, alors que les bourgeons, et les fleurs, et les légumes du jardin poussent une tête au soleil. Et là, tu verras, ce sera l'été. L'été des fourmis pour toi, Pichou, pour toi tout seul. Tu verras des millions de milliards de 100 fourmis grimper, creuser, marcher, courir dans le jardin et dans mon carré de sable. Rien à faire. Il doit penser que l'été ne reviendra jamais. Et mon pauvre Pichou garde toujours son air de mauvaise humeur. Et tous mes amis vont penser qu'il est vilain. Je ne suis pas sûre, mais des fois, je me dis que ce n'est pas un bébé tamanoir mangeur de fourmis pour vrai. Je pense même qu'il fait semblant, juste pour me faire plaisir. Chut. Je sais bien que Pichou n'est qu'un jouet, mais je l'aime tellement, mon vrai bébé tamanoir mangeur de fourmis pour vrai. Tu en as, toi, un jouet à qui tu parles, à qui tu racontes des histoires et qui t'écoute pour vrai? Et frotte par-ci, le savon par-là. Et frotte par-là, le savon par-ci. N'oublie pas ci, n'oublie pas ça. Penses-tu, Pichou, que j'ai oublié de me laver un petit coin? Maman le sait toujours quand j'ai oublié de me laver un bout de nez ou un coin d'orteil. Je ne sais pas si ta maman à toi est comme la mienne. La mienne voit tout, sait tout, devine tout. Ah, voilà, je suis propre. Et Pichou aussi, mon bébé tamanoir mangeur de fourmis pour vrai. Oh, fini la pluie. Dis Pichou, si on allait faire de gros pâtés dans le champ de Madame Côté? D'abord, je mange ma crème glacée pour oublier toutes les mères du monde qui envoient toujours leurs enfants se laver, et les mains, et les pieds, et l'orteil, et le nez. C'est si bon de la crème glacée au chocolat. Bien sûr, si j'étais toujours assis sur une chaise sans bouger, je serais toujours propre. Propre comme un sous-neuf. Propre comme une image dans un cadre. Je pense qu'elle exagère un peu, ma maman à moi. Pichou, je suis certaine que toi, au moins tu me comprends. Et puis frotte par-ci, le savon par-là. N'oublie pas ci, n'oublie pas ça. Tu vas voir, je suis sûre qu'en entrant, ma mère va encore me dire « Gigi, cours te laver !» Ah, vous te l'avez bien dit.
n'entre pas. Même Pichou n'a pas le droit d'entrer. Tu peux seulement me voir par la fenêtre, parce que j'ai attrapé la varicelle. Tous mes amis viennent me voir par la fenêtre de ma chambre. Eh oui, la varicelle est une maladie contagieuse. Et les maladies contagieuses sont des maladies qui s'attrapent. Même que j'ai fait de la fièvre et que ma température montait. J'ai fait un cauchemar. J'entendais des violons et j'ai aperçu une sorte de serpent siffleur volant qui attrapait Pichou par la queue. Et le serpent siffleur l'emportait loin, très loin de la maison. J'étais sûre de ne jamais revoir mon pauvre bébé tamanoir mangeur de fourmis pour vrai. Ouf, c'était juste un mauvais rêve. Je sais bien que mon bébé Pichou dort dans le couloir. Il est tout seul derrière la porte depuis des jours. Oh! J'ai une idée. Tu ne devineras jamais. Avec un peu de bleu, de rouge, de vert, de jaune, d'oranger, de turquoise et de violet. Voilà Pichou, mon bébé tamanoir mangeur de fourmis pour vrai, qui vient d'attraper une varicelle multicolore. Maintenant, Pichou peut jouer avec moi dans la chambre. Tu sais, bientôt je n'aurai plus ni varicelle, ni bouton rouge. Et je redeviendrai toute comme avant.